Meinga te tetere ki tō māngai, ka rite ia ki te ekara. Ina whakaaro ake ai ia te whare o Ihowā mō rātou i whakataka i taku kawenata, i takahi i taku ture, tērā rātou e karanga ki ahau, E tōku Atua, e mōhio ana mātou a Iharaira ki a koe. Kua kiritia e Iharaira te mea pai, ka whāia ia e te hoariri. Ko tā rātou whakarite kīngi ehara i te mea nāku, ko tā rātou whakarite rangatira ehara i te mea i mōhiotia e ahau. Kua hanga e rātou tā rātou hiriwā, ko tā rātou koura, he whakapākōkō mā rātou he mea e hātepea ai rātou. Kua kiritia e ahau taku ākau e Hamaria, kua mura toku riri ki a rātou kia pēhea ake te roa ka tae ai rātou ki te harakore? Nā Iharaira nei hoki tāu aku ao nā, he mea hanga nā te kaimahi, nā ehara ia i tā Atua i rā. Ka pakaru rikiriki te kua o Hamaria, nā, ko tā rātou i whakato ai ko te hou. Ko tā rātou e kokote ai ko te paroro, kāhore ōna witi e tupu ana, e kore te kōpuku e whai parāoa. Ki te whai parāoa ka horomia i ngā tou tangata, Kua horomia a Iharaira, kua rite rātou ināianei i roto i ngā tauiwi ki te oko kīhai i manakohia. Kua riro hoki rātou ki a Ahiria anō he kai he mohoao, e muke, ko ia anake kua utua e Eparaima ētahi hei whaiāpo, arā, ahakoa utu noa rātou i roto i ngā iwi, ka kohekohea anō rātou e ahau i āianei, ā, ka tīmata rātou te iti haere i te pikaunga a te kīngi o ngā rangatira. Kua maha nei ngā āta a Eparaima hei mea hara, nā ka waiho ngā āta hei hara mōna, ahakoa tuhituhia e ahau mana taku ture kia 10,000 ngā tikanga. Kei te kī aua mea he mea rerekē. Nā, ko ngā pātūnga tāpū e whakahere ki ahau e patu kikokiko ana rātou kāinga iho. Otiia, kāhore e manakohia ana e Ihowā, akuanei ia mahara ai ki tō rātou hē, whiu ai i ō rātou hara, ka hoki rātou ki Īhipa. Kua wareware hoki a Iharaira ki tōna Kaihanga, ā, kei te anga temepara. Kua meinga e Hura kia maha ngā pātai e pā, otiia, ka tukua atu e ahau he ahi, Ki runga ki ona pā, ā, ka kainga e tērā ona whare kīngi. Ā, kei koa koe, e Iharaira, kei whakamanamana, kei pērā me ērā atu iwi, kua whakarerea nā hoki e koe tou Atua. Kua puremu, arohaina ana e koe te utu i ngā wahi katoa e pātua ai te witi. E kore rātou e whangaia e te pātunga witi, e te poka waina, ā, ka tinihanga tana waina hou. E kore rātou e noho ki te whenua o Ihowa, engari ka hoki a Eparaima ki Ihipa. Ā, ka kai rātou i te mea poke ki Ahiria. E kore e ringihia e rātou e ringiha ngā waina ki a Ihowa, e kore anō aua mea e arongia e ia ko ā rātou pātūnga tāpu, ka pērā ki a rātou me te taro tangi tūpāpaku. Ka poke katoa te hunga e kai ana ko tā rātou taro hoki hei mea mō tō rātou hiakai. E kore e tae ki roto ki te whare o Ihowa. Ka pēhea koutou i te rā o te huihui nui, ā, i te rā o ta Ihowa hākari? Nāna kua riro rātou kei ngaro, otiia ka kohikohia rātou e Ihipa, ka tanumia e Memepihi, ko ā rātou mea āhuarei ka hiriwa, ka riro i te ongaonga, ka tupu te tātaramoa ki ō rātou teneti. Kua tae mai ngā rā o te tirotiro, kua tae mai ngā rā Whakautu ka mōhio ai Iharaira. He wairangi te poropiti, he haurangi te tangata i te wairua, he nui hoki no tou kino, he nui no te mauāhara. He kaitūtei a Eparaima i toku Atua ia, ko te poropiti, he mahanga ia na te kaiāhere, manu i ona rā katoa, he mauāhara i roto i te whare o, whare o tona Atua. Kua heke tō rātou tupu, ā, ua noa iho ki raro. E rite ana ki ngā rā i Kipea, ka mahara ia ki tō rātou hē, ka tirotirohia e ia ō rātou hara. I tōku tūtākinga ki a Iharaira, i rite rātou ki te karepe i te koraha. I tōku kitenga i ō koutou mātua i rite rātou ki te mātāmua o te piki, I te mea katahi nei ka hua, heoi haere ana rātou ki a Paara Peoro, na wehe ana rātou i a rātou ki taua hanga whakamā. Mea ana kia whakarihariha rātou kia rite ki tā rātou i matenui ai, tēnā, ko Eparaima ka rere ā-manu atu tō rātou korōria, kāhore he mea i whānau, kāhore he tamaiti i te kōpū, ā, kāhore he hapūtanga. Ahakoa whakatupu noa rātou i ā rātou tamariki, ka kore i ahau, ā, kore iho he tangata e mahue. Inā auē te mate mō rātou, ua mahue rātou i ahau. Ko Eparaima rite tonu ki toku kitenga, tae ra he mea whakato ki te wahi pai. Otiia ka kawea ana tama e Eparaima ki waho ki te kaikōhuru. Hoatu ki a ratou e Ihowa ko te aha e hoatu e koe ki a ratou, hoatu ki a ratou he kōpū whakatahe, he ū maroke, he kirikara, tō rātou kino katoa, kino iho ahau ki a rātou ki reira ka hē nei ā rātou mahi, ka pai a rātou e ahau i roto i toku whare, heoi anō ōku aroha ki a rātou he hunga whakakēkē ō rātou rangatira katoa. Kua pātua e Eparaima, kua maroke tō rātou pakiaka, kore ake ō rātou hua ai rā, ahakoa whānau noa rātou ka mate anō I ahau te mea e matenuitia ana te hua o to ratou kopu. Ka paopao toku Atua ki a ratou mo ratou kihai rongo ki a ia, a ka waiho ratou he kopikopiko i roto i nga tauiwi. He waina tupu wana a Iharaira e whakaputa ana i ona hua, kua meinga e ia kia maha ana ata kia rite ki te maha o ona hua. Kua hanga e rātou he whakapākoko, whakapaipai rite tonu ki te pai o tōna whenua kua wehe roa ō rātou ngākau, ā, koanei ka kitea tō rātou hē. Ka wāhia e ia ā rātou ata, ka pāhuatia ā rātou whakapākoko, he pono ākuanei rātou ki ai, kāhore o tātou kīngi, kāhore hoki tātou i te wehi ki a Ihowa. Ā, ko te kīngi, ko te aha tana mō tātou, e kōrero ana rātou i ngā kōrero horehore, e oati teka ana i te mea e whakarite whakawā ana, nā reira, e rite ana te tupu o te whakawā ki tō te hemo reke. I ngā mua o te mara, mānukanuka tonu ngā tāngata o Hāmāria ki ngā kūaokau o Peteawene. Ka tangihia hoki e tona iwi, e ona tohunga i whakamanamana nei ki a ia. Ma tono kororia kua memeha atu nei i reira ka kawea ano hoki taua kuao ki Ahiria hei hakare ki a Kingi Iarepe. Ka pa te whakama ki a Eparaima, ka whakama ano a Iharaira ki tana whakaaro e whakatakoto ai, na ko Hamaria kua kore tona kingi ano he pahuka i runga i te wai. Ka whakahōretia anō ngā wāhi tiketike o Awene, te hara o Iharaira, ka puta ake te tātaramoa te tūmatakuru ki runga ki ā rātou ata. Ā, ka mea rātou ki ngā maunga, Taupokina mātou ki ngā pukepuke e hinga ki runga ki a mātou, e Iharaira, he hara tou mai anō i ngā rā i kipea atu ana rātou i reira, kia kore a rātou e mau ki Kipea i te whawhai ki ngā tama a te kino, Kia hiahia ahau ka whiua rātou e ahau, ka whiuwhiu anō ngā iwi ki te whawhai ki a rātou. I a rātou ka herea nei ki ō rātou e rua. He kua kaua noa e Eparaima kua oti te whakaako. Whai tonu ia ki te takahi witi, kua tika atu ia ahau i runga i tōna kake pai. Ka meinga e ahau he kaieke mō Eparaima ko Hura ki te parau, ko Hāpoka, Hākopa Ki te wawahi ana pokuru, whakatōkia tā koutou i runga i te tika, tapahia i runga i te mahi tohu, mahia tā koutou pa tohe. Ko te wā hoki tēnei i rapua ai a Ihowa kia tae mai rā anō ia kia ringihia rā anō ia te tika ki runga ki a koutou, ko tā koutou i parau ai ko te kino, ko tā koutou i kokote ai ko te hē. Ko tā koutou kai ko ngā hua o te teka, nōu hoki i whakawhirinaki ki tō arā, ki te tini ōu tangata mārohirohi. Mō reira ka ara he ngangau i roto i ōu iwi, ā, ka pāhuatia ōu pā taiepa katoa ka rite ki tā Hāramana pāhuatanga i Petearapere i te rā o te whawhai, ko te whaea. Taea iho rātou ko ngā tamariki, mongamonga ana, ko tā Petēre tēnei e mea ai ki a koutou, he nui nō tō koutou kino, ka whakangaromia rawatia te kīngi o Iharaira i te ātatū. I a Iharaira e tamariki ana i aroha ahau ki a ia i reira. Karangatia ana e ahau taku tama i Ihipa, e karanga ana rātou i a rātou e haere kē atu ana i a rātou i patu whakahere rātou ki ngā pā irimi i tahu whakakākara anō ki ngā whakapākōkō. Otiia nāku a Eparaima i ako ki te haere i hikitia rātou e ahau ki runga ki ōku ringa, heoi kīhai rātou i mōhio, e rongoā ana ahau i a rātou. He tauira tangata āku ki te kukume i a rātou he here aroha. Ko tāku hoki ki a rātou ko tā te hunga e tango ana i te ioka i ō rātou kau e hoatu anō e ahau he kai ki mua i a rātou e kore ia e hoki atu ki te whenua Īhipa, engari ko te Ahiriana hei kīngi mōna mō rātou kīhai i pai ki te hoki. Ka Haua iho te hoari ki runga ki ona pā, whakamote ai ona tutāki, pau ake nā ō rātou whakaaro hoki, ā, kai te tohe taku iwi ki te tahure kē i ahau, ahakoa karangatia rātou ki te mea i runga rawa, kāhore tētahi o rātou e whakanui i a ia. Me pēhea koe ka hoatu whakarere ai e ahau o Eparaima, me pēhea ka tukua ai koe e ahau e Iharaira, me pēhea ka meinga ai koe ahau kia rite ki Arema, me pēhea ka waiho ai koe kia rite ki te Poimi, kua puta kē toku ngākau i roto i ahau niha Tahi anō ōku kōnohinohitanga, e kore tōku riri e mura nei e puta, e kore ahau e hoki ki te whakangaro i a Eparaima, ko te Atua hoki ahau ehara i te tangata, ko te Mea Tapu i waenganui i a koe e kore anō ahau e tomo ki te pā. Ka whāia e rātou e Ihowā, ka hāmama ia anō he raiona, ka hāmama hoki ia, ā, ka haere wiri mai Ngā tamariki i te auauru, ka rere wiri mai rātou i Īhipa anō he manu, i te whenua Ahiria anō he kukupa, ka whakanohoia anō hoki rātou e ahau ki ō rātou whare, e ai tā Ihowa. Kua oti ahau te karapote e Eparaima ki te teka, e te whare o Iharaira ki te tinihanga, Engari a Hura kei runga i tā te Atua tana tikanga, kei te mea tapu ia pono tonu. Ko te Eparaima kai, ko te hau, e whaia ana e ia te hau marangai. I ngā rā katoa e whakanuia ana e ia te teka me te whakangaro, e whakarite kawenata ana rātou ki te Ahiriana, āe, kawe ana he hinu ki a Ihipa, nā he whakawā tā Ihowa ki a Hura, ka utaina anō ia ki runga ki a Hākopa, Ngā mea rite ki ona ara, ka rite ki ana mahi tana utu ki a ia i roto i te kōpū i hopukia e ia tona tuakana ki te rekereke a ia ka tangata i kaha ia ki te Atua, ae rā. I kaha ia ki te anahera a taea ana ia i tangi ia i inoi ki a ia i tutāki ia ki a ia ki Peteere a kōrero ana ia ki a tātou i reira, arā Ihowa te Atua o ngā mano, ko Ihowa tōna maharatanga. Nā reira, tahuri koe ki tō Atua puritia te mahi tohu me te tika. Tatari tonu ki tō Atua. He kaihokohoko ia kei tōna ringa ngā pouna tinihanga e aroha ana ia ki te tūkino. I mea anō a Eparaima he pono kua whai taonga ahau, kua kitea e ahau he rawa mōku, i aku mahi katoa e kore e kitea e rātou he kino, arā he hara ki ahau. Nā ko Ihowa ahau ko tōu Atua nō te whenua Ihipa mai rā anō tēnei ake ka meinga anō koe E ahau kia noho teneti kia pērā me tō ngā rā o te hākari nui. Kua kōrero anō ahau ki ngā poropiti, ā, kua whakamahangia e ia ngā whakakitenga nā te mahi minita a ngā poropiti i kōrero ai ahau i ngā kupu whakarite. Ko te hara rānei e kirea rā inā he mea teka kau rātou, e patu kau ana rātou ki Kirikara hei whakahere, āe rā, He rite ā rātou āta ki ngā puranga i ngā moa o ngā mara. I rere anō a Hākopa ki te mara a Arame, a mahi ana a Iharaira he utu wahine, he utu wahine i te ake hipi ai ia. Tiaki hipi ai ia. I kawea mai anō e Ihowa, arā, e te poropiti a Iharaira i Īhipa, nā te poropiti anō ia i ora ai, i whakapātaretarea Eparaima ki a ia kawa rawa mo reira, Ka waiho e ia tōna toto i runga i a ia, ka meinga anō tōna ingoa kino e tōna ariki kia hoki atu ki a ia. I te kōrerotanga a Eparaima tērā te tuiri i whakanui ake i a ia ia i roto i a Iharaira. Engari, kai tōna haenga i roto i a Pārā ka mate ia, nā ināianei kua neke ake tō rātou hara, Kua hanga e rātou tā rātou hiriwā i whakapākōkō whakarewa mā rātou, i whakapākōkō e rite ana ki tā rātou i mātau ai, ā, ko taua mea katoa he mahi ki ngā kaimahi. E kōrerotia ana aua mea e rātou me kihi i ngā tangata e mea pātunga tāpū ana ngā kūao kau. Mō reira ka rite rātou ki te kāpua o te ata, ki te tōmairangi hoki e ngaro wawe atu nei. Ki te pāpāpā hoki e āia atu ana e te pāroro i te pātunga witi, ā, ki te pāoa hoki o te tumere. Ko Ihowa anō ia, ko tōu Atua o te whenua mai rā anō Īhipa, kaua anō koe e mōhio ki tētahi Atua, ko ahau anake, kāhore atu hoki he kaiwhakaora, ko ahau anake. E mōhiotia tonutia koe e ahau e te koraha. I te whenua kāhore rawa nei he wai ko tō rātou makonatanga rite tonu ki te wāhi i kai ai rātou, i makona rātou e whakakake ana ō rātou ngākau ngā wareware tonu iho ki ahau. Nā, ko taku ki a rātou ka rite ki te raiona ka tiaki ahau i te ara anō he reparo, ko tōku tūtākitanga ki a rātou ka rite ki tō te pea kua tangohia nei ana kūao Ka haea hoki ahau te taupā o rātou ngākau, ā, hei reira ka kainga rātou e ahau ki te kai a te raiona, ka haehaea rātou e te kīrehe o te parae. Ko tōu whakangaromanga ia e Iharaira he hoariri koe ki ahau ki tōu kaiāwhina. Kei hea ināianei tō kīngi hei whakaora i a koe i roto i ōu pā katoa, ōu kaiwhakawā hoki e rā i kī rā koe, Homai he kingi me etahi rangatira ki ahau, kua hoatu e ahau he kingi ki a koe, i ahau e riri ana, a kua tangohia atu ia i ahau i ahau e aritarita ana. Ko te he o Eparaima takai rawa ko tona hara rongoa rawa, ka pa ki a ia nga mamae o te wahine e whakamamae ana, e tama i te whakaarokore ia e wa hoki tenei ki a kaua ia i whakaroa Ki te wahi i pakaru mai ai ngā tamariki. Ka hokona rātou e ahau ki te kaha o te ringa, ka utua e ahau kei mate, e te mate, kei hea au mate urutā, e te urupā, kei hea tau whakangaro, ka huna atu te rīpenete o ōku kanohi. Ahakoa whai hua ia i roto i ōna teina, ka puta mai te hau he marangai ko te manawa a Ihowa e pai mai ana i te koraha, a ka maroke tōna matapuna, ka mimiti tōna manawa whenua. Ka pāhuatia e ia ngā taonga o ngā oko katoa e matenuitia ana. Ka whakawā o Hamaria tōna hara, kua whakakēkē hoki ia ki tōna Atua ka hinga rātou i te hoari. Ka taea iho ā rātou tamariki mongamonga ana ka haiāhaiā hoki ā rātou wāhine e hapū ana hoki mai e Iharaira ki a Ihowa ki tō Atua. Kua taka hoki koe i tōu hē, tikina ētahi kupu mā koutou, tahuri mai hoki ki a Ihowā, mea atu ki a ia, Whakakāhoretia katoatia atu te hē, kia manako mai ki te mea pai ā ka hoatu e mātou anō he puru te whakahere arā ō mātou ngutu, e kore mātou e ora i a Ahuru, e kore rā mātou e eke hōiho. Ā, heoi anō e mātou ki anga atu ki te mahi a ō mātou ringa, ko koutou ō mātou Atua e arohaina ana hoki te pani e koe, ka rongo wātea ahau tō rātou tahuri kē, ka aroha au ki a rātou, he mea utu kore, nō te mea kaua tahuri tōku riri i a ia, ko taku ki a Iharaira ka rite ki te tōmairangi, ka rite tōna tupu ki tō te rengarenga, te totoro o ōna pakiaka ka rite ki tō Repanona. Ka tautoro ona manga ka rite tonu a taua ki to te oriwa, tona kakara ki to Repanona, ko te hunga e noho ana i raro i tona marumaru ka hoki mai, ka ora ake ratou ka pera me te witi ka rite to ratou tupu ki to te waina. Ko tona kakara ka rite ki to te waina o Repanona. Tera a Eparaima e ki, Hei aha ake maku nga whakapakoko? Kua rongo ahau ki a ia, kua kite i a ia ko toku rite kei te kaure matomato. Ka kitea ki ahau he hua mōu, ko wai te mea whakaaro nui he mātau ki ēnei mea, ko wai te mea tūpato e mōhiotia ai, tika tonu hoki ngā ara a Ihowa, ā, ka haere te hunga tika i reira, ka taka ia te hunga hē i reira.